Кемве Донбасс талебелеріне Украина аттестатларыны бермек, Украина тасил назерлігі ішгалі тілген территорияларнын мезунлары ічон орта тасил шайдетнемесынын берілмесіні қолайлаштырды. Энді мезунлар бутун весикаларыны бермеге мечбур дегіл. Ятышмеген весикаларны олачақ студентлер оқу елындан башлап, үч ай ічінде кетіре білежек. Айны заманда Донецк велиятының тасил департаментынде білдірілгені кебі вақтынжа Украина незареты алтында олмаған Донецк велиятынде тасил алған 600 ден зияде талебе ЗНО-СА сессиясына язылған екен.